Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no khupor thethai se sa ye khnari choungmo kautma khe bo se, Panisagar sub division, North Tripura ni bsing yo keha Longthir Para hing ye naima tong ou. Abo Longthir Para ni brouh Mizoram Kortha wo yakgu yakthai ongja ni hing ye thanngsa jamo. Kortha ni skam rao bai khe ye kawa ja ye, taoh wo hospital wo kláipai ye tong ou. Abo kawanai rao ni mmung khe Ronmohon Reang hing yag ou. Bung khe bini yaphung wo guli laiphlai ye thanng ou. Taoh wo bung no khe ba le Dharmanagar hospital wo tei yag ou. Abini Ronmohon Reang yaphung wo guli laiphla thanngnaiha ni bsala bini mmung khe Rotendro Reang hing yag ou. Bini khe ba le slái guli houhleh wo nangja ye, taoh wo Mizoram hospital wo tong yag ou hing ye information report aro para ni lugu proja rao samo khe bodei khe mai ye tong ou. Tora di, tini dei 31 tarik December 2021 sal wo Longthir Para ni ching je kamtang ni hing thanng ye Mizoram wo phasanoi Ronmohon Reang bai Rotendro Reang brao phasanoi Kortha para thannglai thing yo. Brao no samung hamyama ba manoi hamyama tui mi hing ye je Mizoram ni ayar deha pho siya, police deha pho siya, public deha pho siya, chung ma pho samai ya. Brao no sorkari babe wo ostro bai khe brao no samung tangmo. Abo ni bepar wo bung thai thai ni je sibi jama jora bung taoh statement ri nai, je nung simo jora sa di. Brao no kau hemo le ma tang se. Abo jang brao bu siya ska, thanngsa ha jang police rao koi rekhlai pha. Khe kamtang pherao naima brouh bai pal no phai ou ba ska police. Aja Mizoram police rao? Mizoram police. Lama sadi sadi hing no tuikhlai phai ha na khe. Khe lama ni lai abo baihsomo lama tong le khe. Aboro khe tre brouh no khe tong ya ha na khe. Ajang phaikhlainai rao no. Bathaoh ri te ha. Malai se ya brao se skang lai ha. Khe brao skang lai ha. Sari ta khe di hing yag na khe aro maha pho. Abo khe kodur khe kau ha na khe. Klái khorang ha na khe. Akhe je nung simon jora wo je proman maimon jora abo je Mizoram police rao kauma FIR je khema brouh rao yak pha le brao ni loge le tma manoi tong mi klái? Mthi. Majama mthi abo le? Drugs no ha khe abo. Drugs. Pole tei bi tong? Police broi. Sarang bai. Jemon abo le phesa pho khe mai yo. Brouh kaham no kaupai yakgu wo brao ni yakpha tui phaimo manoi no brao no, brao ni loge mai mi pho khe mai yo abo le. Nrao ni nijer mkoih bai abo kaunai rao ni loge maimo manoi de abo le. Chung le ka brao kau thing le ma thanng ya. Ma thanng ya. Thik ase, abo to 19-20 khe be sko aro. Nijer loge manoi tui phai ya abo, brouh kaham no se khe pai mai yakgu wo brao ni manoi se pho thesa pho khe mai ba. Brao ba tui bi ye tui phai phuh khe. Report aboro samo abo sik banai. Chung no ma tang ha na khe. Ba sa tui na ra na, ba sa tui na ra nai khe chung khe. Nungmo ta sa di. Mai houh khoi mi chung thanng mi ya. Abo phnu tui mi thanng nai khna nai tong. Abo ta sa di. Ma tang ha na khe abo khe. Je bung na wo je phasang ni bsing yo keha to yakoung wo kau ye bung nouh wo je cham de apran chesta khe nouh wo souhphai thanngja mai ha, akhe bini bsala no je gothona khemo. Abo bini bsala ni obosta le brekhe ma tongphi nini mkoih bai thanngmai je nuhbimo jora wo le. Bailih baislih khe ba tuinai ye hamnaima khe le nuh le nuh ya pho, bung le mkoih pho sao ya khe no. Abo are khe basa khe mtuh ro akhe tong ha khe bung ba. Jemon bini baoh le pherao phaimai panda le asama le sisa kom tha ne. Nrao nuhnai le nung keha chouh de na nini loge tre de tong? Bangma se chung pho. Ada le thanngpai se ma tong kho. Nrao khe brekhe khe ya ro malai phi tong loge yo? Kam khe ye chungba Mizoram Kortha wo kam khe pherao phailai mne. Lama wo khe malai ha. Acha. Acha, khakchang ha do. Hi, hello, joto Tripura basi, nailai di bo hing tini je 31 tarik December. All India wo tini je bosi kcham ni je khakchanglai ye chálai nunglai tongmo somoi yo chini Lungthir para, Jampui Hill RD block ni bsing yo, akhe sub division Kanchanpur ni bsing yo je Mizoram Kortha para wo chini Lungthir para ni sing yo phasangnoi kamtang thannglai thing yo Mizoram ni police de ha pho si ya, IR de pho si ya, public de pho si ya, bro direct fire khemo ni tate wo tini chung ro brouh thumlaima tongjao. Dosomoni Gausoba, Dosda RD Block, Kanchanpur Sub Division, North Tripura wo ni Rabot para hing ye naima para wo Tripura Women Federation rao abo para wo thanng ye nouhthai khongkhol poribar no, family no brao thanng ye riktung rao, blanket rao tuinang ye brao ri ou. Abo khe bori yaphainai khe YBA ni. Reang no blanket rinai, chini Kanchanpur Block Committee ni Secretary, Monjuri Reang. Joto ya paphornai khe hamnai. Bono rinai, blanket rinai chini Kanchanpur Block Committee ni YTF ni ong ye, TWF mchang yo Jomuna Reang. Kanchanpur Block Committee ni. Apile nini aini baoh ye, chung Tongbara ni baoh ye, boro wo chung songkha bang ya thongthanai rao no, chung no tuisa man baoh ye brao kuno din choung ya. Mami khe, brao le abo nini je kuno jatiyotabadi andolon khenaima, dopha ni baoh ye andolon khenai rao no phaing spe ni baoh ye. Na komol tui sa dei. Bodei khe ye Tripura Women Federation rao abo lugo proja, kangal gori khe ong ye tongnai tini masing toi dei chang tongnaima ni somoi yo. Bodei khe je brao yak chumsing yak mai msing khe brao thanng ye, blanket kaha kaunoi tenang ye bodei khe jati ha bai jati ni panda wo yapri seri ye. Tini jati no maya chá ye jati ni development no khatung ye. Bodei khe jati yo unnoti ongmaimo lama wo brao bodei khe haba la ye samung tang tong ou. Ongba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao nrao no ang request khe mchumo. Taoh wo Dharmanagar hospital wo Ronmohoi Reang hing nai bai, Rotendro Reang bung khe ba le Mizoram hospital wo klái tong ou. Brao ni sahka wo kraoh kaham khe, brao baihkhouh ye phaimai nai bai. Akhe, Tripura Women Federation rao kaham khe haba la ye taoh wo tang ye tong ou. Buskang wo pho brao choung ye samung tangmo no success ongmai nai man ba panda wo. Nrao je thing zaga je zaga wo pho bo YouTube channel wo naisao tongnai rao le uaingsouh ye brao ni sahka wo prathona khe mai nai man ba panda wo nrao joto no request sei. Ongsi khe tini ni khupor le bo suh no. Khakchang ha nrao joto YouTube channel wo nai ye tongnai rao no.